Билиҥҥи кэмҥэ ветеринарнай сулууспа нөҥүө ынах сүөһү хаанын чинчийии, эмтээһин уонна вакцинациялааһын үлэтэ ыытылла турар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бүлэ хайдах тэриллэрин Екатерина Ефремова сырдатар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйыл сэтинньи бастакы күнүнээҕи туругунан 26 263 төбө ынах сүөһү уонна 16 905 сылгы баара биллэр. Бу сыл устата 6701 ынах төрөөн, 6615 тыыннаах приплод ылыллыбыт. Сүөһүлэрэ улаханыттан кыратыттан тутулуга суох күһүн-саас ветеринардар дьиэлэринэн, хаһаайыстыбаларынан кэрийэн эмтииллэр, сорох нэһилиэк ветпуунугар соҕотох ветеринар үлэлиир буоллаҕына, ветуправление специалистара тиийэн көмөлөһөллөр. Эписэтэрээт кэлэннэр бу хаан ылаһдьабыт күһүҥҥэ обработка иһэ. Онно биһи холобура хааммытынан бу бруцеллез, лейкоз, паратуберкулез диэн ырылыгы чинчийэн оҥоробут. Уонна туберкулез бэрэбиэркэлиибит, манту ити пистолетинэн таһдьабыт. Мантыйбытын икки хонон бараммыт кэлэммит бэрэбиэркэлиэхпит мантуубутун. Уонна ол кэнниттэн быт, куйукта уколларын оҥоробут. Хара нэһилиэгэр 295 төбө сүөһү чааһынай хаһаайыстыбаларга, ону тэҥэ 244 төбө тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга турар. Сүөһү хаана кичэллээхтик бэлиэтэнэн сурунаалга киллэриллэр уонна лабораторияҕа кэлэр. Хас биирдии хаан бэйэтин номердаах, уонна ведомостаах, сопроводительный докуменнаах кэлэр биһиэхэ. Ветеринарнай сулууспа үлэтэ олус улахан суолталаах. Ветсулууспа күһүҥҥү-сааскы үлэтин өҥөтө хас биирдии сүөһүнү көрөллөрүгэр 68 солкуобайга тэҥнэһэр. Маны тэҥэ сүөһүгэ туттуллар эм уонна вакциналар сыаналарын хаһаайыттар төлүүллэр. Бу миэрэлэр сыстыганнаах ыарыы турбатын туһугар ыытыллаллар. В основном сүөһү билин чааһынайдарга бар. Онон чааһынайдар сүөһүнү көрүүлэриттэн урук хайыр балакта билин кэнники үөрэнэннэр уже бу ветеринарный закону эти индивидуальный предпринимательный законнарын уже билэр көрөр буоллулар. Билиҥҥи кэмҥэ ветсулууспа анал бүтүн Россиятааҕы программанан үлэлиир. Ол эбэтэр хас биирдии лаборатория ылар анализтара, ас пробалара, кинилэр дөкүмүөннэрэ Москванан эргийэннэр бу программаҕа киирэн иһэллэр. Ол иһин баллаҕына хаһаайыстыбалар билигин үүттэрин астарын кэнники будущем маһыҥа барарыгар бу хаһаайыстыба үүтэ үөгэйэ диэн барыта туохтаах суруллан барыахтаах атыылаһааччы билиэхтээх холобур хайа хаһаайыстыба. Урукку сылларга ветсулууспаҕа эдэр специалистар кэлэ-кэлэ ыарырхатаннар уонна дьиэ-уот суоҕунан барар түгэннэрэ тахсаллара. Быйылгы сылга биһиги улууспутугар биэс анал үөрэхтээх эдэр специалист ветеринарнай сулууспаҕа үлэлии кэлбиттэрэ. Олор истэригэр Ходоро нэһилиэгин ветпуунугар атырдьах ыйыттан үлэлииллэр Дьячковскайдар дьиэ кэргэн. Кинилэр Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятын выпускниктара буолаллар. Эдэр ветеринардар күһүҥҥү үлэҕэ аан бастакыларын сылдьаллар. Ветеринар үлэтэ ыарахан гынан баран, аты үчүгэй. Үлэлиэххэ сөп. Бу курдук олохтоох нэһилиэнньэ аһыыр аһа, үүтэ-этэ ыраас, доруобай буоларын биир бастакынан күннэтэ туруулаһар ветеринарнай сулууспа салгыы күһүҥҥү үлэтин иккис түһүмэҕэр сылгыны көрүүгэ-истиигэ турунар. Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.